koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO. Za koga? Za Slovenijo. Za koga? Za NSK. Za koga? Za ALUO.